Vean nada más lo que nos encontramos acá, cerca del Parque Nacional La Cangreja en Puriscal. Y Alinnobatrachium valeroy, una de las ranas de cristal que habita en Costa Rica. Si no me equivoco, el nombre en español es como rana de cascada o algo así. Es un adulto cerca de sus huevos. Nada, miren qué belleza. Le dicen rana de cristal porque se le pueden ver los órganos internos. Tienen una piel demasiado clara y transparente, muy lúcida. Entonces se le pueden ver los órganos por dentro. Es una belleza. No, miren cómo se mueven esos renacuajos dentro de los huevos. Qué belleza.